Bini arkoni phaing ko raisiar ni anelo por phahini apar dilaji LP school along surihini rain ko rapli aningkana baha kicheng sia phong klembang mai kangni bang so mai along ningkan isek apar dilaji kes a head branch atum pen ke klem kidamji aputhak chingki chethan padupon lason si mai along apar dilaji kes a head branch mai phu raj rong hang pen mai chari ponsi mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinya por kongchon bang bikram timong pen si lamthe jaipon Maya long aluhia man pen KSA Dipu District Committee a kongchon bang Rakesh terang Rastaming leng mai phu manja KSA Sarchip Hong terang kongchon bang lapen Bharatimung Finance Secretary manja KSA Head Branch atum chetong dun Non kevangji arkoi ni phaing kora phor ni pen apar dilajia hawar ke parlo arong along an humri dam pen education awareness la pen arta kawe pen pangri pangdon aputhak mai pedoponji pusi apar dilaji KSA mai phu raj rong hang pen pherangkia thingnu ningchi la an chotakali dhansriya hawar an arong tin pen chingrum si ke pathua jamekta dengponji puta pachini pon Karbi Students Association atum kachithak jiang ring ke do aputhak pherangkia tum karjo hut apar dilaji KSA Finance Secretary Rajesh Timung pen ke pachini pon atengke nilitum pen ke lapu abe laputa kali Nilitum ke methang akhai longri mesenangji lapen kithurmi a ovia tuma phan koson pensi loke charle hin kangthur pon thekji aphansi aprang benta kemang lapen non kewang jilang anitame lason si akemang pithir thipji lapen political hin pen kachira block asongja tumtami ningchiroi thu pen kayason khai longria pharman kache song thura peji aphansi chuningri padopon Kicheng si executive meeting padu along niltum chi parai pon ke ngi pran ke bangji an kimisian ji an thek madela so ha war along non niltum non pini ke 21 25 penate niltum la arong tin sinitum non oe ke nitum phan koson se charli nai ma ka charli long ko pcr le long ma mo ke pran ke bangji lang kimisian ji ma la he abang sinitum ke chengsi ke parai pon lo pen deng hingi bangke ata iludum long non hejong sarkar pen bang parai pon do child marriage pu laso bang ata ke jum ten pisu yan pinan kido laso awareness tamin tum deng pon po la pen ako iludum laso ha warong apari lo jige paru an along bela up to rong pin plam school tin tamin tum vigidamji pencil buhi tamin tum ron ponji pen iltum non koki bang jilang kidam tangan ingkang son tum don sri consistency ka paluan so ahabar an iltum sport tamen iltum dak khela tamen biponji khela dula tamen biponji pen ako du thulang iltum non la so achiklosi claim pon thupolata non News report Karbing Long Live